Er það Gústi framanleikur menn bara ennþá í Kaplakrika? Já, ég held það. Ég meina, við erum að mæta, ef við mætum ekki kallmönnum með kallmennsku, þá er náttúrulega bara taparu. Það bara segir sig sjálft og það var þannig í dag. Ég meina, þeir eru bara miklu, miklu sterkari við. Ekkit betri fótbolta, miklu, miklu sterkari bara á öllum sviðum. Þið eru bara lendi frá fyrstu mínúndu? Já, það er bara þannig. Ég meina, eins og ég segi, þetta eru kallmenn í þessu stjörnulið og þeir mæti leikina að þeirra styrkleikum. Og við þurfum alltaf að mæta þeim þar og gera það ekki, við ætlum bara að fara að spila eitthvað fancy bolta og þeir bara unnu bara alla bolta, hvort það er fyrsti, annar og þriði og það er bara þeirra leikstíl og þau mætir þeim ekki, þá skora þeir bara fullt af mörgum að þeim. Og þeir gefa ykkur fá að sensa til að skapa eitthvað? Ég lítið að sensum, þeir, eins og sé, þeir eru bara grimmir og við vorum bara ekki grimmir í dag og já, ég meina við sköpum við lítið, þannig að það er bara áttum ekkert skilur þessu leik. Ungan og óreindan hópa, það má kannski búast við að stundum vantið stöðuleika. Já, það er alveg skilinlegt, en auðvitað viltu fara inn á völlinn og þú veist hvernig áttu að mæta stjörnunni. Og ef þú gerir það ekki, þá náttúrulega fer bara leikurinn eins og hann fór í dag. Og en eins og sé, við lærum að þessu og ég sagði við strákanum eftir leika að við þurfum bara að læra að þessu, ekkert annað. Ég meina, við vinnum FA einhvern veginn í síðasta leik og útivelli og komum inn á heimavöll á móti þessu sé kallmanna liði og þú þarft að mæta þessu til að eiga séns. Mír Sýrs er ekki með í dag, hvar er hann? Hann er meiddur og lengur frá heldur við ætluðum en það sé ekki svona vika tvær í hann.